txais tau ib tug me viv ncaus nyob rau sab qaum teb uas teb chaws Nyab Laj xa ib zaj me ntsiab lus tuaj rau kuv kom kuv muab tham rau tso hauv saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Zaj me ntsiab lus no muaj lub npe hais tias niam mus yuav tau txiv tshiab, es txiv tshiab muab ntxhais deev no na. Yog li kuv yuav los caw peb ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no ho los nrog kuv mloog zaj me ntsiab lus ntawm tus me niam laus no, kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog seb yuav zoo li cas. Thaum ub muaj ib lub zos Hmoob nyob rau pem toj siab uas deb deb nroog kawg li. Lub zos Hmoob ntawd muaj ib khub niam txiv nplaum nplaum thiab qis qis dub phem phem kawg li. Khub niam txiv ntawd tus niam muaj lub npe hu ua Tshuab, tus txiv lub npe hu ua Kos no. Nkawd yeej tsis nrog luag muaj ib tug me tub me nyuam li, ob tug los sib yuav tau ntau lub xyoo tiam sis yeej tsis nrog luag muaj li. Tshuab thiab Kos nkawd yog ib khub niam txiv phem phem thiab nplaum nplaum uas nyob tsis haum lawv lub zos ntawd li. Los tag li ntawd nkawd los kuj yog ib khub niam txiv uas tub tub sab thiab tub nkeeg tshaj plaws nyob rau hauv nkawd lawv lub zos ntawd. Tshuab thiab Kos nkawd yeej tsis nrog luag zej luag zos mus khwv noj khwv haus ib hnub li. Nruab hnub luag zej luag zos mus khwv noj khwv haus lawm ntsiag moo to, los Tshuab thiab Kos nkawd mas yeej sib twv pw tsa ceg cos saum txaj ua hnub ua hmo xwb. Me qaib me npua me tsiaj me txhu los yeej tsis nrog luag muaj ib yam twg, hauv lub vaj lub tsev los yeej tsis nrog luag muaj tsis nrog luag tu li. Thaum tsaus ntuj Hmoob mus teb los zom zaws, Tshuab thiab Kos nkawd txawm pib sawv los mus nrhiav noj nrhiav haus. Tos cov Hmoob mus teb los tag, Tshuab thiab Kos nkawd mam li nyiag ib leeg ib lub hnab seev uas mus rau saum luag tej nplej luag tej pob kws, mus nyiag luag tej qoob tej loo los noj xwb. Tos luag tej qoob tej loo daim twg siav, daim twg zoo noj, daim twg zoo ntais, daim twg zoo ntaus ces ob tug mus nyiag los es noj tas li xwb. Thaum twg ob tug nyiag tau los ob tug muab zais rau hauv tsev. Thaum twg tos tag kis cov Hmoob rov mus ua teb ntsiag moo to lawm ob tug mam sawv coj los muab ua noj xwb. Hmoob mus teb tag pom luag tej me qaib me npua luag me tsiaj me txhu, txawm hais tias yuav luaj lub nrig zoo noj xwb los ob tug yeej muab nyiag muab txhom muab ntes coj los noj tag. Tshuab thiab Kos nkawd ua li tau ib ntus tom qab, Hmoob zej zog tsuas pom ploj me pob kws me nplej me tsiaj me txhu zom zaws hauv lub zos los yog nyob rau pem teb. Leej twg los ploj txhua nrho vim hais tias Tshuab thiab Kos nkawd kuj ntshai ntshai tsam lawv paub, yog li nkawd kuj nyiag ib hmos nyiag ib tug tswv, ib hmos nws nyiag mus rau nyiag ib daim teb. Nkawd ua li tau ob peb xyoos tom qab cov Hmoob hauv zej zog thiaj li mus hais rau tswv zos seb yuav ua li cas es yog tau ib ntus no yuav muaj tub sab ua luaj. Tswv zos thiab cov Hmoob hauv zos hais tias lawv hauv lawv lub zos ntawd yeej tsis muaj leej twg li, yeej yog muaj Tshuab thiab Kos nkawd ib khub niam txiv ntawd thiaj ua hnub ua hmo pw es tsis nrog luag mus khwv noj khwv haus li xwb. Los thaum noj ob tug kuj tau noj, kuj tsis pom ob tug ua ib daim teb ib daim liaj nyob rau qhov twg, tiam sis ob tug kuj muaj qab muaj mov muaj zaub noj txhua yam li luag zej luag zos, yeej tsis pom mus thov luag zej luag zos ib zaug li thiab. Thaum zej zos muaj noj muaj haus ib pluag qab mam li pom ob tug tawm xwb. Yog li cia peb mus muab ob tug niam txiv ntawd ntes kiag coj los nyob nkuaj xwb, tej zaum yeej yog ob tug ntawd xwb, vim hais tias peb txhua tus yeej ploj ntau heev lawm. Tiam sis tus tswv zos hais tias txawm li cas los peb ua lub siab ntev ces peb mam soj ntsuam mam zov seb puas yog nkawd tiag tiag. Tej thaum peb xav hais tias yog nkawd, peb muab kiag nkawd ntes, peb yuav txhaum txoj cai lij choj thiab tsam peb yuav raug nplua thiab, vim hais tias peb twb txhom tsis tau ob tug tes li thiab. Peb cia mus muab nkawd ntes tim tsev xwb, yuav tsis yog cai lawm. Vim hais tias peb twb tsis pom ob tug tes, luag twb hais tias ntes tub sab yuav tsum ntes tau ntawm npab thiaj li yog txoj cai. Yog li cia peb mam mam soj ntsuam ib ntus seb zoo li cas. Nyias kav nyias tsiaj nyias txhu, nyias me qaib me npua, nyias liaj nyias teb seb ib ntus tom qab no seb zoo li cas. Yog li hnub ntawd tswv zos thiab cov Hmoob hauv zos thiaj li sawv daws saib laj tag. Ib chim tsaus ntuj cov poj niam me nyuam pw tag, cov txiv neej thiaj li ev ib leeg ib rab phom nyias mus zaum zov nyias teb, nyias tsiaj nyias txhu. Thaum cov txiv neej mus zov teb tag, cov poj niam me nyuam hauv zej zog pw ntsiag moo to lawm. Ob tug niam txiv uas yog Tshuab thiab Kos nkawd cia li sawv nqa ib leeg ib lub hnab seev ntawm tes nce mus pem cov Hmoob cov teb lawm, vim ob tug xav hais tias tej zaum sawv daws yeej yuav los pw tag zoo li txhua zaug lawm xwb. Hmo ntawd Tshuab thiab Kos nkawd txawm mus nyiag kiag tswv zos cov pob kws. Txhua niaj txhua hmo mas Tshuab thiab Kos nkawd mus nyiag Hmoob zej zos hauv li txhua nrho tag lawm, tiam sis tshuav tswv zos lawv cov hmo ntawd Tshuab thiab Kos nkawd txawm ev ib leeg ib hnab seev mus nyiag kiag rau tswv zos cov. Ob tug mus txog tom tswv zos daim nplej, tswv zos lawv tseem muab cov nplej hlais tau tso hauv teb, ntaus tau tso hauv teb li ib nrab. Tshuab thiab Kos nkawd cia li mus muab tswv zos cov nplej sau yawm tsuag tsuag rau hauv nkawd lub hnab seev yuav ev los mus nram tsev. Tiam sis tswv zos nkawd ob tug tub twb nyob tom ntug kev tom ntug teb tos, uas yuav twb pom ob tug uas sau tswv zos cov nplej lawm. Tshuab thiab Kos nkawd thiaj li kwv ib leeg ib hnab seev los txog ntawm ntug teb. Tswv zos lawv cov txiv tub cia li muab ntes khi coj los mus nram zos, nram tswv zos tsev lawm. Thaum lawv coj tau Tshuab thiab Kos nkawd pem teb los txog rau nram zos, tswv zos ob tug tub muab ntaus ntaus ib ce doog tag, Tshuab thiab Kos nkawd yeej lees txhua yam hais tias ob tug yeej tau nyiag txhua txhua tug li me qoob me loo coj los noj, me tsiaj me txhu coj los siv tag lawm ntag. Yog li tswv zos lawv thiaj yuav muab Tshuab thiab Kos nkawd coj mus nyob nkuaj nram cov nom tswv uas nram tsoom hlob nyob rau nram xeev. Yog mus txog nrad, tsoom hlob lawv mam li txiav txim tso ob tug dim ces mam rov los ua neeg zoo. Yog txiav txim txaus nyob nkuaj ces nkawd mus nyob nkuaj rau nram xeev uas dhau nkawd lub txim mam li los tsev. Tiam sis Tshuab thiab Kos nkawd quaj quaj pe pe thov thov tswv zos lawv sawv daws hais tias thov txhob coj nkawd mus rau nram tsoom hlob, nkawd lees nkawd lub txim txhaum lawm ces txij hnub no mus yav tom ntej ob tug mam los khwv noj khwv haus, mam los ua neeg zoo, ob tug mam los ua dag ua zog los them cov Hmoob zej zog uas tej nplej tej pob kws yav tag dhau los ob tug nyiag los lawm. Hmoob zej zos mas tuaj xauj coob tshaj plaws li, sawv daws yeej tsis kam zam txim li. Yog tso dim lawm yeej yuav rov nyiag zoo li qub xwb, vim qub neeg yog qub siab xwb. Tiam sis tswv zos txawm xav xav ntsia Tshuab thiab Kos nkawd yeej txom txom nyem kawg li, ib daim teb los yeej tsis muaj ua li thiab, vim hais tias Tshuab thiab Kos nkawd niam pog thiab txiv yawg coj nkawd khiav los teb chaws tshiab uas los nyob los thov tswv zos los nyob hauv tswv zos lawv zos xwb thiab. Tau ib ntus tom qab, Kos niam thiab Kos txiv thiaj li tuag lawm es thiaj li tshuav Kos thiab Tshuab nkawd xwb. Kos cia li mus yuav tau Tshuab los nrog Kos nyob hauv lub zos hauv, ob tug yeej tsis muaj ib daim liaj ib daim teb coj los ua noj li thiab. Yog li tswv zos thiaj li zam txim, thiaj li thov sawv daws zej zog thiab uas sawv daws zam txim pub rau ob tug. Txawm hais tias yuav muab ob tug ntes coj mus kaw los kuj yog li xwb thiab. Ces txawm hais tias yuav kom ob tug nrhiav tau ib pob coj los them Hmoob zej zog los ob tug yeej tsis pom qab mus khwv qhov twg coj los them sawv daws li thiab. Ces cia Hmoob ces thov sib hlub tso zam txim rau ob tug. Lwm zaug yog ob tug rov qab ua li ntawd mam li muab ob tug ntes coj mus txiav txim dua. Tiam sis cov Hmoob zej zog yeej tsis kam li, yog hais tias tswv zos zam txim rau ob tug ces yuav rov tub sab li qub xwb, 90 los yuav tso ob tug dim xwb ces tsis pub ob tug nyob hauv lawv lub zos li, kom ob tug cia li tawm mus nyob lwm qhov chaw lwm lub zos kom deb deb hauv lawv lub zos hauv es kom txhob rov los nyiag lawv lawm. Yog tawm lawm, Hmoob rov pom thiab ces lawv yuav muab ob tug tua pov tseg no xwb. Yog li Tshuab Tib Kos nkawd cia li khiav tawm hauv lawv lub zos ntawd mus lawm. Tiam sis Tshuab Tib Kos nkawd yeej tsis pom qab yuav mus nyob rau qhov twg li, vim hais tias Tshuab Tib Kos nkawd yeej tsis muaj ib tug neej ib tug tsav qhov twg ob tug yuav mus li thiab. Vim hais tias Tshuab kuj yog ib tug me ntxhais ntsuag, ib tug me ntxhais me nyuam tsaub uas tsis paub xyov leej twg muab yug rau tom tso pov rau tom kev es Hmoob zej zog mus pom thaum me me, Hmoob zej zog muab coj los tu, los zov liaj zov teb, nyob liaj nyob teb es Kos cia txom txom nyem thiab Kos cia mus pom Tshuab es Kos cia li muab Tshuab coj los yuav yam ntsiag moo to yeej tsis paub neej paub tsav li thiab. Kos los yog ib tug me tub Hmoob uas los tshiab los lig, yeej tsis muaj ib tug kwv tij nyob hauv lub zos, nyob rau lub zos twg uas muaj ib tug nkauj muam tus txheeb tus ze uas ob tug yuav mus nyob li thiab yuav coj Tshuab mus li. Tshuab thiab Kos nkawd hu cav taug kev mus, ob tug mus mus dhau lawv lub zos ntawd Hmoob ntawd lawm deb deb kawg li lawm. Mus mus ib hnub ob tug tshaib tshaib plab nqhis nqhis dej, ob tug cia li mus yos kaus hmab kaus ntoo, de txiv hmab txiv ntoo coj los noj tuav siav kom ob tug txoj sia tsis tu xwb. Thaum ob tug mus los kaus hmab kaus ntoo, de txiv hmab txiv ntoo ntawd coj los noj, ob tug pom ib lub me kwj ha muaj ib tug dej ntshiab ntshiab zoo zoo haus qab qab zib kawg li. Lub kwj ha ntawd kuj muaj ib lub me tiaj av zoo zoo, yam zoo ib yam li daim teb uas zoo zoo nyob, yeej tsis muaj ib tug tib neeg mus txog thaj chaw ntawd ib txwm. Yeej tsis pom ib tug me hneev taw Hmoob los yog ib tug me tsiaj tus txhuv mus tsuj txog thaj chaw ntawd li. Yog li Tshuab thiab Kos nkawd thiaj li xav hais tias ib tug kwv tij los tsis muaj, ib tug txheeb tug ze nkauj muam, ib tug neej tsa los yeej tsis muaj. Ces cia ob tug ua ib lub tsev me me nyob rau ntawm lub kwj ha uas muaj tus dej ntawd. Hmoob yeej mus tsis txog li, ces ob tug nyob ntawd ua ib siab lam ua ib yim me neej txom txom nyem nyob rau ntawd. Tau ob peb hnub tom qab Tshuab thiab Kos nkawd txawm npaj ua tau ib lub me tsev me me vov nplooj tsawb uas xov nruab nyob rau ntawm lub kwj ha ntawd uas yeej tsis muaj tus tib neeg mus txog thaj chaw ntawd. Ob tug thiaj li mus luaj tau ib daim teb uas nyob tsis deb tsis ze ntawm nkawd ib thaj tsam qab vaj tsib taug ntawm nkawd lub tsev ntawd. Tiam sis Tshuab thiab Kos nkawd luaj tau nkawd daim teb los nkawd yeej tsis muaj ib lub noob nplej ib lub noob pob kws coj los cog tau rau hauv nkawd daim teb nkawd li thiab. Ob tug yeej tsis muaj ib lub twj ib lub tais, ib lub ntim ib rab diav los ua mov noj los yog yuav los ua noj ua haus hauv lub vaj lub tsev. Ob tug ua hnub ua hmo lam mus yos me kaus hmab kaus ntoo, de txiv xyoob txiv ntoo coj los noj tuav siav xwb. Tej hnub Kos mam li mus cawm ntxiab seb puas mag tus puav nas noog coj los rau nkawd noj xwb. Tshuab thiab Kos nkawd txom txom nyem kawg li, tau ib ntus tom qab Tshuab cia li mob mob tsis muaj dab tsi noj. Twb mob mob los tsis muaj ib lub mov poob hauv lub plab li tau ntau hnub ntau hli dhau los. Tshuab daj ntseg tag, Tshuab tus me neeg yuag yuag uas tes taw mas tshee nuj nas xwb. Thaum twg tshaib tshaib plab uas yuav tuag ces Kos muab ib qho dej mus yos txiv hmab txiv ntoo coj los rau Tshuab noj tuav txoj sia uas kom Tshuab txoj sia tsis tu xwb. Tshuab mob mob li tau ob peb hnub Tshuab cia li tag sim neej ntawm lub tsev ntawd lawm. Kos thiaj li muab Tshuab coj mus faus rau ntawm ib thaj tsam nkawd daim teb uas niam qhuav luaj tau. Tshuab tuag tag tau ib lub xyoos tom qab, Kos tsis xav nyob li vim tshuav Kos ib leeg nyob txias to ua hnub ua hmo xwb, ua rau Kos kho siab heev li. Muaj ib hnub Kos thiaj li mam mam nyas taug kev rov qab los nram lub qub zog, mam mam nyiag kev los mus dhau lub qub zog qub uas thaum Tshuab thiab Kom nkawd nyob nrog lawv uas lawv muab Tshuab thiab Kom nkawd ntiab mus lawm. Kom taug taug kev mus txog ib tog kev, Kom ua rau Kom tshaib tshaib plab thiab tshav kub kub kawg li. Kom cia li mus tsaus muag ntog rau tom ib tog kev. Muaj ib niam tub poj ntsuam uas tuaj mus ua teb tuaj pom Kom thiaj muab Kom hu hu. Kom thiaj li hnov thiab thiaj li xeev rov qab los saib nkawd ib niam tub poj ntsuam nkawd. Kom thiaj li hais tias Kom los kev deb los, Kom tshaib tshaib plab kawg li, Kom thov ob tug niam tub ntsuag ntawd ib qho mov noj, ib qho dej haus kom Kom muaj zog tso Kom mam li rov mus dua. Ob tug niam tub poj ntsuam ntawd cia li saib saib Kom, Kom yog ib tug neeg zoo nkaus txom txom nyem zoo li ob tug niam tub poj ntsuam nkawd kawg li thiab. Ob tug niam tub poj ntsuam nkawd thiaj li muab mov muab dej rau Kom noj tag. Ob tug niam tub poj ntsuam ntawd thiaj li hais rau Kom hais tias, koj nyob qhov twg tuaj, cas koj ho tuaj txog ntawm peb lub zos uas peb thaj chaw no thiab, es koj yuav tuaj mus rau qhov twg? Zaum no koj ntog sab sab lawm ces cia wb coj koj mus nrog wb mus so pem wb tsev, es koj muaj zog tso koj yuav mus qhov twg koj mam li mus. Yog li Kom thiaj li nrog ob tug niam tub ntawd los tom nkawd tsev nyob li ob peb hnub los pom nkawd ob niam tub xwb ho tsis pom muaj ib tug txiv neej nrog ob tug niam tub nkawd nyob hauv lub vaj lub tsev nkawd li thiab. Pom nkawd nyob ib lub me tsev khaub khaub hlab txom txom nyem nyob rau tom ntug zos thiab xwb thiab. Tom Kom ho nrog ob tug niam tub poj ntsuam no los ntawm ob tug niam tub poj ntsuam lub tsev los vim hais tias Kom yeej tsis muaj chaw mus li thiab. Yog li Kom thiaj li nug ob tug niam tub poj ntsuam nkawd hais tias cas nkawd txiv mus dab tsi lawm. Kom los nrog nkawd nyob tau ob peb hnub ho tsis pom nkawd txiv li es cas ho pom nkawd ib niam tub nkaus xwb. Ob tug niam tub poj ntsuam ntawd thiaj li qhia Kom hais tias nkawd txiv twb tuag thaum uas tus me ntxhais ntawd me me lawm. Ob tug niam tub nyob tom zos los cov Hmoob zej zog yeej tsis nyiam ob tug li vim hais tias ob tug niam tub ntsuag ntawd txom txom nyem kawg li thiab niam pog txiv yawg los yeej tsis nyiam, es ntiab ntiab ob tug, ob tug tsis pom qab mus qhov twg, ob tug thiaj li los nyob rau tom ntug zos, los ua tau ib lub me tsev twm twm zeej khaub khaub hlab nyob rau lub zos, nyob rau ntug zos ntawd xwb. Yog li Kom cia li hloov siab uas tsis mus qhov twg li, vim hais tias ob tug niam tub poj ntsuam ntawd tus ntxhais mas twb loj loj tiav kiag hluas nkauj lawm. Tus ntxhais mas dawb dawb mos mos lub me cev yiag txias, Kom mas nyiam tiag tiag li, los Kom saib npaum cas los saib tsis dhuav tus me ntxhais ntawd li. Tiam sis tus ntxhais niam los yog hais tias tus niam mas tus niam poj ntsuam ntawd twb me ntsis laus lawm, Kom tsis nyiam li thiab. Kom xav tham tus ntxhais los tsam tus ntxhais tsis kam vim hais tias Kom los kuj yog ib tug laus laus lawm thiab, yog li cia Kom hais seb tus niam puas kam, yog tus niam kam no Kom los nrog ob tug niam tub poj ntsuam nkawd nyob, es Kom yuav tus poj niam ntawd ua Kom poj niam li. Tus niam uas poj ntsuam ntawd thiaj li teb Kom hais tias ua li los tau, yog koj tus poj niam lawv yeej tso koj tseg lawm, koj yeej tsis muaj poj niam me nyuam lawm thiab. Koj los yog yawg ntsuam, kuv los yog poj ntsuam, es koj los nrog wb nyob los yeej tau, vim hais tias wb txiv los yeej tso wb tseg puag ntxov ntxov lawm, yeej tsis muaj txiv nrog luag hu, luag zej luag zos yeej saib tsis taus wb, es wb thiaj li khiav los nyob rau tim ntug zos rau sab tim no, es kom wb muaj chaw nyob xwb. Yog li koj los nrog wb nyob, koj los ua wb ib leej txiv los ua wb luag los yeej tau kawg. Txij thaum ntawd los Kom cia li los nrog nkawd ib niam tub poj ntsuam nkawd nyob, tiam sis Kom lub ncauj mas hais tias yuav leej niam, tiam sis hauv lub siab lub ntsws mas Kom yeej xav ntsoov txog tus ntxhais no xwb, thaum pw los pw nrog leej niam ib lub txaj xwb. Kom lub siab txoj kev xav mas yeej xav tias yuav ua cas es thiaj tau tham tus ntxhais, deev tus ntxhais uas nyob ze tus ntxhais ntawd. Muaj ib hnub lawv mus teb los txog tom kev, ntuj los los nag loj hlob kawg li, lawv cov niam txiv tub cia li tiv kob nag hlob hlob ntawd los txog tsev. Pw ib hmo rov tag kis tus ntxhais mob mob taub hau uas sawv tsis taus los ua tshais noj, sawv tsis taus los mus teb. Hnub ntawd tus ntxhais txawm hais rau tus leej niam hais tias tus ntxhais mob mob taub hau li ntshe tus ntxhais yuav mus ua tsis tau teb, es cia leej niam nkawd mus xwb. Yog li leej niam txawm hais tias yog tus me ntxhais mus tsis tau teb ces tus ntxhais nyob hauv tsev uas noj tshuaj kom zoo rau tus ntxhais mam mus es cia tus leej txiv tshiab los yog Kos thiab leej niam nkawd mus teb xwb. Kos thiab leej niam nkawd mus teb, nkawd mus txog tom ib tog kev, Kos xav rov qab los tham tus ntxhais, los dag los deev tus ntxhais. Kos txawm dag rau tus leej niam poj ntsuam ntawd hais tias, Koj niam, peb lub tsev los khaub khaub hlab lawm, kuv pom tom teb uas nram qab teb muaj ib co xyoob zoo zoo nkauj es koj mus tom teb ua ntej kuv rov qab mus tom tsev, kuv mus nqa kuv rab riam tuaj, ib chim wb yuav los tsev kuv yuav mus txiav ib co xyoob coj los phua ncau es tej hnub khoom yuav los kho peb lub tsev dua. Kuv tsis nco qab nqa kuv rab riam tuaj lawm es koj mus ua ntej tom teb. Yog li tus leej niam txawm hais rau Kos hais tias, Yog li ces koj rov qab mus nqa koj rab riam koj mam tuaj es kuv mus ua ntej tom teb. Yog li Kos thiab tus leej niam nkawd txawm li tham ntawm ntug kev los yog ntawm tog kev tag, tus leej niam txawm li mus tom teb ua ntej lawm, ho Kos ho rov qab los mus rau tom tsev uas los mus nqa rab riam, tiam sis Kos los mus xauj tus ntxhais xwb. Thaum Kos los txog tom tsev, Kos txawm tuaj sab nraum zoov no ntsia ntawm lub me qhov rooj mus rau hauv lub tsev, pom tus ntxhais pw hauv lub txaj, pam los yeej tsis vov, lub me paj tiab mas yaws lawm siab siab saum duav, pom lub me ncej qab lub me pob tw mas dawb mos tiag tiag. Ua rau Kos tus kheej uas Kos cheem tsis tau Kos tus kheej li lawm. Kos mas nqhis tus me ntxhais, ntshaw tus me ntxhais ntawm lub pob tw uas lub me cev nraj ntsug ntawd tiag tiag li. Ua rau Kos khaub ncaug mas nrog zis rau ntawm qhov ncauj los rau hauv av lawm xwb. Kos lam los lees yuav tus leej niam ntawd xwb, Kos yeej tsis muaj txoj kev hlub uas lam los pw ib txaj nrog tus leej niam ntawd, Kos yeej tsis muaj txoj kev hlub rau tus leej niam ntawd. Vim hais tias tus leej niam ntawd Kos twb tsis nyiam, Kos lam los lees tag txoj cai es Kos yuav ntxias deev tus ntxhais ntawd xwb. Kos lub siab yeej tsis puab tus leej niam poj ntsuam ntawd, Kos lub siab yeej xav ntsoov hais tias yuav ua cas thiaj tau deev tus ntxhais ntawd xwb. Yog li Kos xauj xauj ntawm lub qhov rooj mus pom tus ntxhais pw hauv txaj, Kos cheem tsis tau Kos tus kheej. Kos yeej xav hais tias Kos mus muab mos deev kiag ib teg seb tus ntxhais puas kam. Yog tus ntxhais kam ces deev kiag xwb, yog tsis kam ces lam ua ib siab uas hlub tus leej niam ntawd xwb los yeej tau, tshuav Kos muaj chaw nyob. Kos qheb kiag qhov rooj nkag kiag mus hauv tus ntxhais txaj, Kos mas ib ce tshee hnyo, Kos hle hlo Kos lub me ris yaws kiag tus me ntxhais lub me paj tiab nram pob tw tuaj. Lub me pob tw tuaj siab kiag rau pem duav, muab tus ntxhais tig cev uas ntxeev tiaj kiag los rau ntawm Kos xub ntiag. Tus ntxhais hnov tus ntxhais hais tias, Txiv, koj los dab tsi hauv no, koj twb nrog kuv niam mus pem teb lawm ne? Kos pom kiag tus ntxhais lub me qhov ncauj, Kos ces hais rau tus ntxhais hais tias, Txhob hais lus nrov nrov tsam muaj neeg tuaj hnov. Cia kuv hlub koj vim kuv nyiam koj heev. Los hais kiag rau tus leej txiv los yog Kos hais tias, Txiv, koj hais dab tsi li koj? Koj twb yuav kuv niam lawm, cas koj hais dab tsi li koj rau kuv? Ib chim kuv niam mus teb los kuv qhia kuv niam es koj tsis ntshai los? Koj tsis ntshai tsam kuv niam chim thiab kuv niam tu siab los? Kos teb hais rau tus ntxhais hais tias, Kav liam, tshuav hnub no kuv tau deev koj, kuv tom koj lub me cev nkauj xwb, ib zaug xwb kav liam. Koj niam neb yuav cem yuav ntiab tsis pub kuv nrog neb nyob los kuv mam li tawm mus yeej zoo siab lawm. Es thov kuv puag koj es kuv deev koj lub me cev nkauj xwb, koj muab rau kuv ib zaug xwb, kuv mam li tawm hauv neb lub tsev no mus. Tus ntxhais yeej tsis kam li, tiam sis Kos muab tus ntxhais mos kiag deev, vim hais tias Kos yeej cheem tsis tau Kos tus kheej lawm. Kos cia li muab tus ntxhais mos kiag rau ntawm taw txaj, tus ntxhais qw ob peb suab. kom txam hais tias txhob qw, tsam muaj neeg tuaj hnov es txaj txaj muag, tsam muaj neeg pom neeg paub lawv hais koj lub npe tsis zoo xwb. Vim hais tias koj yog ib tug ntxhais nkauj xwb uas koj tseem yuav mus ua neej tom ntej, ho ntawm kuv ces yog ib tug neeg txom txom nyem. Txawm kuv ntawm kuv luag yuav hais li cas los xij peem, tshuav hnub no kuv tau koj, kuv tau koj lub cev nkauj xwb ib zaug xwb kuv yeej zoo siab lawm. Yog li tus ntxhais cia li pw tib tug uas ntsiag moo to uas tsis nti zoo yam li tus nab pw ziab tshav rau saum txaj rau tus leej txiv deev ywj siab. Vim rau qhov tus ntxhais xav hais tias txawm kuv yuav qw thiab yuav hais txiv npaum li cas los ntshe txiv yuav tsis khiav mus, txiv yuav tsis tso kuv dim lawm. Kuv yuav qw npaum cas los tsam ib ntsis muaj nej zeej zej zog tuaj hnov kuv txiv muab kuv ua li no, kuv txiv muab kuv deev li no, tsam luag tuaj pom ces ntshe luag yuav hais kuv tsis zoo thiab. Yog li tus leej ntxhais cia li pw twj ywm rau tus leej txiv deev rau saum txaj, kom deev tus me ntxhais thawj thawj zaug xwb, tus ntxhais lub me cev nkauj xwb mas kom muab qheb uas muab deev thawj thawj teg ua rau kom zoo siab tshaj plaws li. Tus me ntxhais lub me cev nkauj xwb cia li mag ua ib tug neeg laus los yog tus me txiv tshiab muab qheb thawj thawj zaug rau ntawm nws lub neej uas nws yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug nyob qhov twg li. Kom deev tag xav rov deev thiab, deev tag xav deev dua. Kom cia li tsis xav lawv tus leej niam qab mus rau tom teb lawm. Kom muab tus ntxhais deev thawj thawj zaug ua ntej mas kom tus me ntxhais qw lawm ob peb suab nrov nrov hais tias tsis pub tus leej txiv deev, hais tias cas leej txiv muab tus ntxhais ua li ntawd. Kom muab tus ntxhais deev thawj thawj zaug ua ntej mas tus ntxhais qw lawm ob peb suab hais tias cas koj muab kuv li no koj cia sawv xwb. Tiam sis kom deev ob peb teg rov tom qab cas zoo li tus ntxhais cia li muaj siab rau tus leej txiv lawm, cia li muab tus leej txiv los yog kom khawm khov khov uas lub me duav tsis pub kom sawv ntawm nws lub me cev li thiab. Hnub ntawd los kom muab tus ntxhais deev lawm ob peb teg twb yuav tas su kom mam li lawv tus leej niam mus rau tom teb. Hnub ntawd kom thiab tus leej niam mus rau tom teb ib hnub los txog tsev tsaus ntuj uas tav caij ua hmo zom zaws, tus leej ntxhais tus leej niam cia li los pub qaib pub npua ua hmo noj, ho tus ntxhais cia li nqa ib thoob khaub ncaws uas yuav mus da dej rau tom lub me hav dej nyob rau tom lub me kwj ha. Kom ntsia ntsia tus ntxhais uas mus rau tom hav dej lawm, kom cia li hais rau tus leej niam hais tias, yog li ces koj ua hmo peb noj es kuv rov qab mus da dej tsuag tsuag rau kuv mam li los. Kom cia li lawv tus ntxhais qab mus rau tom lub hav dej uas rov mus muab tus ntxhais deev lawm ob peb teg rau tom lub hav dej uas lub kwj ha. Tus ntxhais thiab tus leej txiv tshiab uas ob tug twb mus sib deev lawm ob peb teg muaj li ib ob xuab moos rau tom lub hav dej, es kom thiab tus me ntxhais mam li los tsev los leej niam twb tsis paub. Noj hmo tag mus pw, tus leej txiv los yog Kom yeej tsis xav nrog tus leej niam pw saum lub me txaj li thiab, los Kom lam mus nrog lam mus qhau lub me cev nrog tus leej niam pw rau saum txaj kom tus leej niam txhob paub. Kom thiab tus leej niam pw lawm ib tag hmo, tus leej niam tsaug tsaug zog, tus leej niam twb ua pa loj loj lawm. Yog li thaum tus leej niam uas pw tsaug tsaug zog lawm, Kom cia li sawv los nrog tus ntxhais pw rau tom tus ntxhais txaj, uas tus ntxhais thiab tus leej txiv cia li rov sib puag deev ib hmos ywj siab. Tus ntxhais xav qhia rau tus leej niam, xav qw rau tus leej niam los vim hais tias tus leej txiv twb muab tus ntxhais deev lawm ob peb teg, yog qhia rau tus leej niam paub ntshe tus leej niam yuav tu siab, tus leej niam yuav cem tus ntxhais heev thiab. Yog li Kom thiab tus ntxhais txawm sib puag sib deev ywj siab tib hmos uas twb yuav pom kev rov tag kis 3 moos 4 moos sawv ntxov uas qaib qua zom zaws ua tshais ntawd, Kom mam li sawv rov los mus pw no ntawm tus leej niam ib sab los tus leej niam twb tsis paub hais tias Kom twb mus muab leej niam tus ntxhais puag pw lawm ib hmos. Txij hnub ntawd los Kom thiab tus ntxhais cia li sib muaj siab sib daj sib deev, mus ua liaj ua teb nyob hauv vaj hauv tsev los yeej nyiag sib daj sib deev tom tej ntug liaj ntug teb, tej hav khaub, tej qaum vaj qaum tsev tas li xwb los leej niam yeej tsis paub dab tsi li. Vim hais tias tus ntxhais los yog ib tug me ntxhais ntsuag txom txom nyem, tus txiv tuag thaum nws yau yau, luag zej luag zos yeej tsis nyiam ob tug niam tub ntawd, ntxub ntxub ob tug niam tub ntsuag ntawd, nkawd thiaj li mus nyob rau tim ntug zos uas deb deb zos kawg li. yeej tsis muaj ib tug hluas nraug los yog ib tug Hmoob tuaj tham txog tus ntxhais yuav paub txog tus ntxhais ntawd li thiab. Muaj ib qho chaw kev lom zem los tus me ntxhais thiab tus leej niam yeej tsis pub ib daim tshiab rau tus me ntxhais uas yuav tawm mus nrog luag laim pob uas nrog luag mus ua kev lom zem nyob hauv zej hauv zos li thiab. Yog li Kos thiab tus ntxhais thiaj li sib deev tau ib ntus tom qab tus ntxhais cia li muaj uas tus txiv yau tus txiv tshiab ntawd tus me nyuam lawm. Thaum ntawd tus ntxhais mam li nco ntshai, nco ntshai tsam txaj muag rau teb rau chaw, nco ntshai tsam tus leej niam paub es tus leej niam cem, es luag zej luag zos paub luag zej luag zos yuav hais. Yog li muaj ib hnub tus ntxhais nyuaj nyuaj siab kawg li, tus ntxhais thiaj li taug kev tuaj mus ua si rau tim uas lawv zos, thiaj li tuaj mus pom muaj ib tug tub ruam uas tsis paub hais lus li. Tus tub ruam ntawd cia li pom tus ntxhais ntawd thiab tus tub ruam ntawd cia li raws raws tus ntxhais los los rau tim uas nkawd lub tsev nkawd nyob rau tim ntug zos. Tus tub ruam cia li los nrog tus ntxhais ua ua ke, tus ntxhais thiaj li hais rau tus tub ruam hais tias, tub ruam, koj puas nyiam kuv? Koj puas xav yuav poj niam? Yog koj yuav no kuv yuav koj es koj coj kuv mus nrog koj nyob ua koj tus poj niam yom. Tus tub ruam ntawd cia li coj tus ntxhais ntawd uas mus yuav tau lawm peb tag kis lawv tuaj ua tshoob ua kos, tus txiv khib khib tus ntxhais tsis pub tus ntxhais nyob ze tus vauv ruam li. Yeej tsis pub lawv tuaj ua tshoob ua kos, yeej tsis pub tus ntxhais uas nrog tus vauv ruam rov qab li, vim hais tias tus ntxhais rov qab mus, tus ntxhais mus yuav tus vauv ruam lawm ces tus txiv los yog Kos yeej tsis xav nrog tus niam nyob. Es Kos yuav tsis tau deev tus ntxhais li lawm. Sawv daws thiaj li muab Kos thiab tus leej niam ntawd ntuas ntuas hais tias kom muab tus ntxhais thiab tus vauv nkawd rooj tshoob noj kom tiav mus xwb, vim tias lawv twb npaj tau tuaj lawm. Yog li lawv thiaj li muab rooj tshoob ntawd noj tag, tus ntxhais thiab tus vauv lawv sawv daws thiaj li tau mus tsev lawm tau ob peb hnub. Tus ntxhais thiab tus vauv nkawd thiaj li rov qab tuaj xyuas Kos thiab tuaj xyuas tus leej niam nyob rau tom tsev. Thaum tuaj txog rau tom tsev lawm, tus leej txiv los yog Kos yeej tsis pub tus ntxhais mus nrog tus vauv ua ke li. Yeej tsis pub mov rau tus vauv noj, muab tus vauv ntiab mus pw rau pem teb zov liaj zov teb, uas cia tus ntxhais nyob rau hauv tsev, yeej tsis pub tus ntxhais mus rau pem nrog tus vauv mus pw rau pem teb li. Tiam sis qhov tseeb tiag Kos khib khib es Kos xav muab tus ntxhais rov qab. Yog li thaum tus txiv tshiab muab tus vauv ruam ntiab mus pw rau pem teb lawm, tshuav tus ntxhais nyob rau hauv tsev, tus txiv twb rov qab muab tus ntxhais rov qab mos deev lawm ob peb teg. Tus ntxhais ntshai tsam ib ntsis tus vauv ruam paub, los yog hais tias tus leej niam nkawd paub hais tias tus txiv thiab tus ntxhais ntawd tau sib daj sib deev los tau ntau lub xyoo li ntawd ua rau tus ntxhais muaj tus leej txiv tus me nyuam nyob rau tus ntxhais lub plab lawm, ntshai tsam tus leej niam cem thiab tus vauv ruam tsis yuav. Yog li tus ntxhais thiaj li khiav mus rau pem teb uas tub ruam mus pw rau pem teb, thiaj li mus coj tub ruam nkawd rov qab los nram tsev uas ob tug yuav rov qab mus tsev. Tiam sis tus vauv ruam los txog rau nram tsev, Kos los yog hais tias tus txiv yau tsis pub tus vauv ruam es los rau hauv tsev, muab tus ntxhais khi, muab tus ntxhais xauv rau hauv lub txaj uas tsis pub tawm. Lub sij hawm ntawd leej niam los yeej tsis nyob tsev lawm thiab. Leej niam tus dab laug mob mob, leej niam cia li tuaj mus xyuas leej niam tus dab laug thiab niam dab laug pab nkawd ua liaj ua teb lawm, tshuav tus leej txiv nyob hauv tsev es tus ntxhais thiab tus vauv cia li tuaj xyuas tus leej niam thiab leej txiv nkawd, tiam sis tsis ntsib tus leej niam. Yog li tus vauv ruam, tus txiv tshiab cia li muab tus ntxhais khi, muab tus ntxhais xauv rau hauv lub txaj. Yog li tus vauv ruam quaj quaj thiab thov thov pe pe tus leej txiv uas nyob rau nraum zoov, thov thov hais tias kom tso tus poj niam los yog tus ntxhais los nrog tus vauv ruam es ob tug yuav rov qab los mus tsev. Txawm hais tias tuaj xyuas tus leej niam thiab leej txiv es tus leej txiv tsis hlub tus vauv ruam, tsis nyiam tus ntxhais thiab tus vauv los thov kom tso tus ntxhais los, ob tug yuav rov qab los mus tsev xwb. Yog li tus txiv cia li muab tus vauv ruam thawb ntiag dua rau sab nraum zoov, uas mam li mus qhib kiag tus ntxhais hauv txaj los. Tiam sis thaum mus Kos los yog hais tias tus txiv mus txog rau hauv txaj es yuav mus qhib tus ntxhais tawm los, Kos tseem rov qab mus muab tus ntxhais mos deev ib teg rau hauv lub txaj, es mam li tso tus ntxhais rov qab tawm los rau nraum no. Tus vauv ruam nyob rau nraum zoov nraum lub mos kaum uas sab nraum no ntsia ntsoov tus leej txiv nkag nplho rau hauv txaj uas muab nws tus poj niam deev hauv lub txaj. ua rau tus ntxhais thiab los yog tus vauv ruam ntawd tu siab thiab quaj quaj kawg nkaus li, nkawd thiaj li ua ib siab los mus tsev lawm. Thaum ob tug yuav tawm plaws uas rov qab los mus tsev, yeej tsis xav, yeej tsis cheem ob tug ntxhais vauv kom nyob, muab ob tug ntxhais vauv ntib lwj ntib liam los mus rau tim tsev hais tias los mus zaum no kom tsis txhob tuaj lawm. Yog li tus ntxhais thiab tus vauv txawm cia li los tsev lawm. Yog li zaj me ntsej lug no kuv muab coj los tham xaus li no xwb. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no uas nej ho los caum caum kuv thiab los nrog kuv mloog mloog kuv tej me neej neeg los yog tej me sab sij huam, tej me ntsej lug thaum pib los txog rau thaum xaus thiab es kuv ua nej tsaug ntau ntau.